Minute bangzah a bek pia? Tua hi leh Kimpu in a mat na ciaptehsak hen la. A hia lam pawl, U Ham pawl maw, lam khangno pawl hi na. Dotna haksa thei, baih thei maw? A mante tu ding maw, a khialte ding suaksuak ding, a thei lote ci dan khat, idea khat thoh ning maw? Tu-in a sanna kipan dia, a sanna pen tuni-a hun neipa thubulphuh bangzah i paka le kuan na thei zaw vua? He a mun e. Na theih kei uh le taktak se le. Bangmah in thei lo. Bangmah in thei lo. A et khit te thei e. Tua bel a sanna ci ni a. Na kiging o le mitmat ciamteh dingte zong. Tu-in Lai Siangtho lakah a tom pen, ahi kei zongin a tom pen pawl thu ngen ni lo in a cihna a mun a thei masa san nong gen thei uh de tua. Aw, Pa Mongte in thei, Pa Mongte a U Hamte mat khat na pia pah uh le. No, na tu vo tua sung tua. Na tu vo. Na tu hi tia. No, a zo naih ciang ua. Tua ciangin tun a lem lam maw, na kiging sitset. A mu masasa. A mu masasa hi na, a hang a sim manlang ci kei ni na, a kician taka sim sitset ding maw. Efesa lian 5 neu 16. Tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. Aw. Man lian e. Lawmte mat khat na pia kipah vua leh. No tun la mau ding uh hen uh. Tua dan khat maw. Tuna tuna maw, na kiging lai, na kiging leuleu vua. 10 khawng dong ni a, hun ngah lo, minute 10 khawng bek ngah na i cia. Tuna a haksa, a mun le a bang khem, ken hong laih kawikawi ding. Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un, mi khempeuh in ama vawhsa khaici ngah kik ding hi. A mun. Setkan 5 ta khawng pia ding ka. Na khuk uh na lengsak zatzat. Khat. 10 ciang sim ni, na thei kei uh leh, kuamah na thei lo ci zaw ni a. Nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Thei lo maw? Galatia lian 6 a neu 7. Sorry, mipi lak pan a thei om khak le tua zong dong zel ni aw, khantohna nam khat hi pai na. Tua pen a thei om lo maw? Ha. Siapan ka gen khit te thei ei. Hai, na vek vua ding vua leh. Hithiat dena no la thei lo a di tu mawng maw. James a lian 1 a neu 5. James a lian 1 a neu 5, mu masa sa zet. Note Pilna a kisamna na om uh leh Pasian kiangah ngen un. Mi khempeuh tungah Pasian dikin cing mahmah ahih manin hong pai ding hi. Bang e? Hong pia ding hi. Ma nei, tu theu cei mat khat tawh. No lel lai na ding lai uh. Tuna a baih mahmah. Na kiging sitset maw tua pen a mun na gen ding uh ken a lai hong sim ning ei. Ka man khit lian bek ciang gen thei pan ding maw? Haksatna na tuah uh ciangin na lung uh a kiat le a gina lo mi na hi uh hi. Set. Nak baih di ve. Ding vo no, amau na tu hen la, mat khat na pia vo. Mat kikim setset maw? Ehe. Na khup sitset vo, na khup sitset vo. Na khup sitset vo. Tuna. Paunak a lian 23, a neu 22. Maih tawh, maih tawh, maih tawh. Maih tawh kician takin sim uh. Nangma pianna na pa thu ngai inla na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Mani, lawm, no tu suak thei maw? Mat na pia uh le. No na ding lai. Mat bangzah tuak hi ta? I bel baih ve na, ang sim veve ni. A mun na gen diu hi tun, laih kawikawi ni. Sakhi in luitui luang sialsial lunggulh bangin nang kong lunggulh hi Pasian aw. Khat nih thum ka sim dia. Thei kuan nai bua. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10. Mipi lam pan a thei om hia le? Bang e? Aw, hia lamah khat in ci. A ci pen khun lam sa thei nuam in. Na sia mahmah hia lam ten thei. A hia mah man ngah lo ding maw. Na ding bua hi thiat. Tuinah na khup sitset vo maw, Pa Mung, na lemlem nawn lo. Hia lam bek na ngah maw? I Zomi Seventh Day Adventist Church nuai-a Lai Siangtho mun le a mun le a mal nong sim thei uh dia. Sim uh le. Tu thei, tu thei. Siam lua, siam lua kikhawm hoih taka na en kim cihna hi etteh ni aw. No ding lai mata. Tua hi le hun sawt pian na hia. Tampi ngah lai le. Na khup sitset tun a lem lamah. Isaiah 66, 17, 66, 17. Biakna huan sungah pai dingin amaute kisiansuah in a kisiangthosak a laizanga om pen a zuite voksa le kihhuaina le zusa a nete beimang khawm ding hi Topa in ci hi. Kiza i mah tawh mipi lam pan. Kiza ci leng tu suak thei lai. A mat tawh. Tuna a mun a haksa pian maw. Khangno lam pawl in a lem lam zo zo pian in ah. Na zong kholkhol vo ka sim kawm in ah. Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. A baih mahmahte hi tuate. Ya, siate in bawlpi tang sim den kei. Nipi sim. Na sangkahna vong simsim lai nute. Sim pha lai ding ka hia. A Lai Siangtho thulu kong gen dia. Gen ngen a mu masa sa maw? Efesa sung. Zet, zet. Na theih nai kei la lian gen lai di. Tua khit ciang huh nam nawn kente. A Lai Siangtho maw? Kha Siangtho kimakaihsakin khat le khat na kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Aw. Efesa lian 4 neu 3. Man satsat ei tu suak thei lai zen veu e. Man bangzah? A zote man. Lawmte nong nai mel kei ve na. Tua le na khup vo le. Tuna a lem lam maw? Mate lian 24 a neu 44. Mate lian 24 a neu 44. A mu masa in kician takin sim vo le. 24, 44. Tua ahih manin Mihing Tapa zong note upmawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung ta un. Ma nei lawmten maih la vat mah hi ven. A hang lap lo zaw. No tu kha lai maw? Man na pia o. Man na pia vo. Man piak khawng na mangngilh kha do no gel zong. Tua hi le nih veina. Mailam bek na ngah maw? Hia lam bek. Hia i lugu nuai-a a mun bangzah sese mah le. Mah aw, a thei masa sa. Mangmuhna lian 14 a neu 6 le 12. Kituak sitset. Pa Mung nang na thei mah hia le tua a man hia? Tuak sitset ci leng ding kuan manman ngah lo. No zong ding. Tuak sitset. Tua leh a tawpna ding ci ni a hun tam lan lo kha leng. A tawpna ding a vekin khup mang vo. Lai Siangtho teng khup mang un la. Pen ciang letsong sang ding maw Zoten. Tua tawpna Zote a zo ci mai dia le ci. Ci ding lai kei dia. Topa thungetna a ci a mun a thei masa sa. Peuhmah aw. Peuhmah aw, Topa thungetna a ci. A neu tawh. Bangzah pan bangzah. Man dektak. Ahi lianlian bek deh. Hia lam pan gengen om ahia le. En ve vo maw masa san. Tua ciang lot nga sim ding maw. Aw, Pa Mung in thei. Pa Mung in theihna, lot nga a sim theih le bek mat pe ding. Sela. Tua pen mat. A Zoten mat bangzah? A lial ta. A sim thei le mat thum pia ding, mat thum. Mat thum. Vantunga om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantunga na deihna kicin mah bangin leitungah zong kicingsak ta in. Kei ni-a ka khamkhop ding uh a nong pia in. Kote hong mawhte ka maisak uh mah bangin kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in, gilopa kiang pan nong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. A vek vua siam mahmah in ah, nek theih pah ding le sawng khat, khat tek hong pua in ah, hong sang in na pai khawm un, sang na ciah khawm un ah. Lai Siangtho lemna hong makaihsak Pa Mung Kap tung le hong lemsak a tate khempeuh tungah lungdam mahmah hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah eite khatthotna tom nong neihsak dingin ah. Thu a gen a le a pawlpi mite pen nui kei bang ci hi ding hiam mate. Nui kei in ah ciangah a siapa pen a et uh cia bang ci hiam cih leh a thugen lah bangmah mat theih ning, mat lap ding khat zong om lo. Tua bek tham lo a, a kipuah dan en le lah bang cia phik ka la san ci mai ding hiam aw. Kipuah mel lo, sia thugen khat a dinga zong mit dimhuai lo khat hi in ah, a pawlpi mite khat khit khat ki-en uh in ah a thugen nangawn ngai lo nuih cih taka nui uh hi ci. Ahi hanga a tawpna bang a hiam cih leh tua pawl, tua lakah a thungai mi khat in pen hih siapa pen a thugen pen hanciam lo mahmah ci leng a gen nop mahmah thu khat om hi ding hi ci in ah a ciah ciangin ah Lai Siangtho tua i ama i mat Lai Siangtho mun lem in ah tua khit ciangin ah hih sangin ah thuthuk zaw khat om ding hi ci in ah Lai Siangtho lihla kawm mate, lihla to suak in ah a sawtna ciangin ah tua pa in ah pen bel Khristian upna ngumkhia hi ci hi. Bang hang hih thu hong gen zenzen ka hiam cih leh tuni-a hih no teng mai-ah kong din ciangin ah zong kong thugen pen matlap zong om lo kha thei ding, khat peuh a dinga peuh a khiatna zong om lo kha thei ding. Ahi hangin ah mal khat mal nih phattuamna i ngah khak le ci in ah hong ding khia pong hi ing. Tua hi in ah khangnote a dinga zong hamphatna zong hi thei. Ahi hangin ah ei a dinga zong bangci dia i nek theih loh zong na hi thei. Tua ahih manin ah tuni-in i kampau mal khat mal nih pen no a dingin hamphatna khat teitei hi dingin lamen ing. Khatvei pen line ka hon a le kreng ci in ah message hong lut vat ahi ve. Message hong lut vat cia bang hi ding hiam ka cih leh U Mung message na hi. Ai dia, zawl lai bel hi sam lo maw. U Mung message na hi in ah, Mangnu aw, mai kal AY hun ah themkhat hun tomno khat hong la le teh, nong kikhawm thei diang ci ve. Hong kikhawm thei, thei lo, hun gelgel le ngai ve, ut kawikawi mah ing ci kai ve. Ka ci a le, hun themkhat no khat hong la ve ci, a laisai hi hun la ding peuhmah kei pen bel hih takah Malay ah Pasian thu a taw dingah a pai zaw hi lo ka hiam ka lungsim khat in ci e. Aw, hanciam ni hong pai sawm limlim ning ci pial pual pong kai ve. Tua hi in ah tuni-in tua hangin ah Pasian in zong cidamna hong pia, bek tham loin hih takah AZAC pawl u le nau teng tawh zong cidam lam, ludam takin kimu thei manin ah lungdam hi ing. Tuni-in ah bang key text hong telkhia ka hiam cih leh Philippi a lian 13 a neu 16. Philippi a lian 13 a neu 16. Bangbang hi ta leh i tunna ciangciang panin mainawt ni. Ci-in ah hih thulu, hih key text hong telkhia hi ing. Mihing i nuntakna sungah pen bel i khantohna nam li ci mai ni maw? Ei i nuntakna, four stage of development ci-in ah, nam li in a bulpi in kikhenkhia a, a masa in ah pen nausen ci-in infancy mate, ei naupang note infancy nausen, i neu tung lai, nawi ne tung, nausuak tung cih bang mate. Tua hun kikhen in, tua khit ciangin ah childhood ci-in ah i naupang mucu sang mate, a kah lai hun cih bangin ah kikhen hi hang. Tua khit ciangin ah adolescent ayue ci-in ah khangno hun hi in ah, tua ciangin ah adulthood ci-in ah kum 20 le kum 5 tung siah te cih bangin kikhenkhia hi hang. Tua hi in ah hih bangin kum 20 bang cing khin in naupang no lai dan mah banga nawi khawng, naupang no lai dan mah banga an khawng tulh huai lai khawng dinmun i hih leh pen bel a dahhuai mahmah dinmun hong hi ding ci ni maw? Tua hi ciangin ah kum 20 i cin khit ciangin ah mi khat i nuntak zia ding, a mai lamah hih pa koi dinmun hi ding hiam, hih nu koi dinmun hi ding hiam cih pen kum 20 i phak khit ciangin ah kitongtat thei ta na hi hi. Tua hi in ah tua dan mah bangin ah i Khristian nuntak zia zong enkhia le hang. Tuni-in Khristian nuntak zia ci-in ah nam nih themkhat enkhia nuam hi hang. I Khristian nuntakna sungah zong pen bel naupang a bang lai om hang a, tua khit ciangin ah maturity mate a khangtak khin om hi hang. Hih ka cih ciangin ah kei zong pen ka neu tunga kipan pen Khristian Seven Day sunga sung suakkhia hi ing. Ka nu ka pa pen Seven Day na hi khin in kum 3 ka phak lai-in ah Seven Day sung a lut hi ing. Tua hi in ah tua bangin a kumin ciangtan ni ci leng pen bel hih Seven Day ka suah zawh pen a kum tawm dek nawn lo suak ding mate. Ahi hangin ah upna lam sangah pen bel no sangin ah zong pen naungek zaw ka hihna mel zong kithei lo mate. Tua hi ciangin ah hih takah gentehna bangin i tui kiphumna kum tampi ahih khit phial hangin ah upna lamah naungek ahi zong tampi tak ki-om a, zandiak mah a tui kiphum ahi hangin ah upna lamah picing mahmah a etteh tak cing zong tampi tak ki-om khia hi. Tua hi in ah hih takah enkhia le hang, Korintu sungah en leng, Korintu a lian 3 a neu 3 sungah upna sungah naungek hi uh teh ci-in ah Paul in Korintu khua mite na tai hi. Tua hi in ah hih bang hangin ah na taikhia zenzen hiam cih leh hih bilbial kong genkhiatna pen Korintu khua mite in ah pen Jairus, ahi na, bangci di a, mana luseih, ahi zongin ah khat le khat kikona, kigensiatna cihte na om hi in ah, hih a Jairus veve hih, bangci di a, ki mana luseih cih ciangin ah Jairus la om a, envy cih bang om a mate. Jairus cih ciangin ah mi thum kikal a bangci a kigensiatna, envy cih ciang nih gel kikal a gensiatna cih dan maw, kimuhkhialhna cih dante. Tua bangte a na om ciangin ah Paul in bang na ci hiam cih leh pawlpi mite na tai hi. Upna lama khangnote aw, mate, no khat le khat na kido a, kihazatna bekbek lungtang na nei uh hi na ci hi. Tua hi in ah i cihnopna ah mate, tuni in ah picinna kitangsam a, picinna a neite in ah bang a hiam cih leh hazatna nei lo in ah neih bangbang tawh lungkimna na hi hi. Paul in ah pen bang ci hiam cih leh omdan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta na ci hi. Tua hi ciangin ah mate, upna lamah picinna kisam a, gentehna bangin Pasian kiangah thu ngenin khat veivei ciang ngah lo thei hi hang. I ngah loh ciangin ah ei le ei ai-ah lo mate, ei le ei ai-ah lo in ah ei le ei khat veivei ciangin ah bangci di a, i Pasian peuh kimawhsak thei, ahih kei leh peuh lungkia thei cih bangin om thei hi. Phadiak kei nuntakna bang a hiam cih leh ka nu pen a dam lo mahmah khat hi. Ka neu tung uh a kipan a dam lo, a nungak tung a kipan a dam lo ci mai ni maw, ahi hangin ah Pasian thupha pia in ah takuang nei ei ve. Takuang nei in ah tu ciang dong hong dampih in ka nu vai tawh pen bel, nidang pen mundang khawngah, zum khawngah na ka sep hangin ah, tu nauh sung lam ci mai ni maw, tu hun ciangin ah zong amah zong a kum cing ta in ah, ama ding a hun tampi pia kha hi ing. Pia kha in ah khat veivei ciangin ah pen amah pen hong ngi den thei. Ahi hang upna lamah bel etteh tak cing mahmah khat le ka nu i tungah a ding ngiat khat hi ing. Tua in ah khat veivei ciangin ah hong bangci dia, ken Pasian um mahmah a, biakinn khawng zong pai nuam mahmah ing a, ahi hangin ah bang hangin ah Pasian cidamna hong pia lo hiam ci ngaungau thei hi. Tedim pen i theihsa dan mah bangin khuadam phadiakin ah phalbi bang hileh pen, bel phalbi hun hileh bang pen biakinn sung bang pen vot cih taka vot i kheng tawp dakdak liang ahi ve. Ei cidamte nangawn ci ni maw. Tua hi cianga Sabbath ni bang pen a tun ciang amah lawp lua, ahi hang khat veivei ciangin ah kikhawm zo lo cih bangin om thei hi. Tua hi ciangin ah khat veivei ciang bang ci thei hiam cih leh Pasian in bang dinga hong deih hiam ci thei hi. Bang ci ka hiam cih leh nu aw, hih na dam lohna tung pen bel nong dam kik ciangin ah Pasian i minthanna hong suak hi ci hi. In a mit va, a mit hong na leuleu in, a mit hong nat ciangin ah a lang ni in hong mu lo in ah zato khempeuh hua Manli khawng Yangkong khawngah va taipih kawikawi hi. Tua hi in ah a lang ni in ki-at a ciang a lang khat in bel hong mu zo nawn lo, a lang khat, a taklam ciangin ah hong mu zo nawn lo in a veilam pen a nih vei ka atna ciangin ah hong mukhia kik hi. Tua khit ciangin ah tua ka at zawh uh pen kum khat bang hi ta maw. Kum khat bang hih khit ciangin ah mit pen bel ci dihdih leng ah hong sau dinden kha zazen in cin. Mit pen bel amah mit nat cih pen nam thum om ahi ve. Nam thum om in ah teng veve pen bel a pin teng, a duen teng, yi teng ci-in ah nam thum om ahi ve mit pen maw. Tua hi in ah ama pen yi teng hi sese. A pin teng i cih ciangin ah na khat in a sut khak a tua i mit tung khawng mate a sia in ah khua mu pak lo cihte pen a tungda hok ziau leng tua le kimukhia thei. In i mitdal pen thal sagih a om hi in ah mate tua pen hokkhia leng kimu thei. Tua khit ciangin ah a duen teng hi leh pen bel hih mit at in a manbilu i thuahte mate. Ciangin ah yi teng cih ciangin ah mit sungah a tui om ngiate. Tua a tui pen a pawng kah zel, kia zel, kah zel, kia zel in ah gentehna bangah kah le pen na sa mahmah uh. In tua ciang a tui luang khia maw. Amau i khansana a mittui luang bekbek a, tua dana khansa uh hi. Tua hi ciang ka nu a pen yi teng hi ci ciat in ah nung Yangkong ka tuah suk khat ciangin ah ka mit na lua mahmah hi, nang lo in ken nong ciah to loh phamawh hi, mun khat ah nong lah loh phamawh hi ci. Ahi hangin ah tua mit bek hi lo in ah amah zong a tha a zawm ngiat khat le kum zong kum 76 bang hi ta hi cia maw. Tua hi in ah khualzin dinga zong pen tak nawn lo khat hi. Tua ciangin ah tua hi mawk le ci-in ah kei zong Yangkong panin ah vitsa delhto ing a, ka delhto a le ka tun ni a zing ciang kithawi ding hiam ka cih leng a ngap lohna tung hong kithawi zo nawn lo. Ciang bek tham lo a sum le pai zong hamsa, lei lam tawh kipai zo lo, van lam tawh pai loh phamawh hi ta hi ciang a, a tawm pen a teng 10, teng 10 val bang kigin kul hong hi ta. Ciang a a sum le pai lah ci tua lah hong lungkham. Ciang a nu aw na dam dek ding hiam, nong zui zo ta ding hiam ka ci-in. Ni khat ni ciang a bang cih ding i sum le pai lah kisam, ken lang zui zo lo ding ci. Pasian muang lo na hiam ci mai hi ing. Ciangin ah tua hi leh ci hong kithawi in ah pai suk in ah, ka pai suk uh ciangin ah Kawl a tung suk hi ung. Tua ka cih dan mah bang ka pai suk, ka pai khial laitak un khut sungah pen bel lam seih ciangciang bek sum a om hong hi hi. Tun tetti hong khan na. In sum hong om hi in ah, ahi hang ka lam seih ciang ding bek uh sum om hi in ah, ahi hangin ah Pasian in lampi hong honsak in ah zato kah nading a kipan mate na khempeuh a kicing a, mit lah a kipan maw, a vekpi in a kicing a Pasian in hong pia hi. Tua in ah den a i cih upna lampang panin ah khat veivei ciangin ah en Pasian um ngam lo thei mate. I khut sungah i neih linlen bek ciang a ahi ding sa thei hi hang. Ahi hang Pasian in pen na lam tampi nei hi cih pen tua kei i muhkhiatna, kei i bawa sung panin ah tua sharing maw hong hawmkhia hi ing. In tua khit ciangin ah zato nih le thum bang IQ Vision cih mah, zato pi cih mah, zato nih le thum bang laih in ah, tua khit ciangin ah zato pi ah hih yi teng tawh kisai specialist nu tawh ka kimuh khin uh ciang kha khat khit teng kilak kik un ci ahih ciangin ah tua kikal a ei maliang hawh hi nong kai ve cih dan mate. Tua hi in ah Pasian in ah khat veivei ciangin ah en um lo, muang lah kha thei, um lah kha thei. Ahi hangin ah Pasian in ei a dinga na khempeuh lampi plan sa a na koihna hi gige thei maw cih dan in ah tua tuni in ah a thakin tha a kipia hi hang. Tua leh picing i cihte bang a hiam cih leh, picing i cihte pen bel mi kikhel ding a hanciam sang amah le amah a hanciamte na hi zaw hi ci. Mi khat kikhel ding peuh gen mate, mi khat peuh ui phan thapai. Ai na, tua pen tua ci, a tua tak tua dan a ne chet, ama i a ne chet tua hi vio cih se sangin ah kei i thanemna bang hiam, mate, kei bang mun ah kitangsam ka hiam ci-a, mate, amah le amah a hanciamte na hi zaw hi ci. Midang tawh kitehkakna khawl hi ci, compare with others. I hih zawh loh ding khat pen bel khat veivei ciangin ah hih nuam gega pongmawk aina, tua pen bel ei le ei tuisa kibuak hi lel hi hang. Mite i a hoihna muhsak hi ci hi. Tua khit ciangin ah ama hih bangbang tawh kiletkhan thei, mate, kei i dinmun tawh, ama i dinmun tawh kiletkhan thei hi ci. Tua khit ciangin ah a nuntakna sungah kisap le deih khentel thei hi ci, wants and needs, mate. Khat veivei ciang kisap lohpi khawng peuh, tua khawng peuh, gentehna bang numeite bang a phadiak in, mate, i deih tam phadiak, ai dia, kisap khentel lo in ah i deih tam phadiak thei. Tua hi in ah wants and need maw, deih le sap pen khentel thei hi ci. Ciangin ah a gukna, mi khempeuh in amau le amau maan a kisaknate telsiam theihna hi ci. Ei le ei maan kisa, aw, amah pen maan kisa. Mi i kithuahna khat ah zong pen bel mihing kibang kim lo i lungsim paizia, ai dia. Kibang kim lo in a hiang a mi i dan telsiam theihna zong pen bel tua pen picin mahmahna khat na hi hi. Ciangin ah nasepna khempeuh ah mite adingin kilemna, peace, mate, mite adingin ah kilemna piangsak thei hi ci hi. Tua hi in ah tuni in ah gentehna bang a hanciam nuam mi, mate, upna lam ahi zongin ah, leitungah picinna lamah ahi zongin ah a hanciam nuam mi i hi a leh Peter i nuntak zia en khia le hang cih deih ing. Peter i nuntak zia, Efesa a lian 4 a neu 15 sungah itna lungsim, mate, Peter i nuntak zia bang hang hiam cih leh, zan thapai in ah amau nga beng, nga beng in ah nga mu peuhmah lo, nga man peuhmah lo. A hiangin ah Topa Jesu in a sawlte nga tampi tak na mankhia hi. Lungduaina, mate, cihtaknate kitangsam mahmah hi. Tua ahih manin ah a hanciam nuam mi khat i hi a leh tuni in Peter i nuntak zia khatvei ngaihsun kik ni cih tua khatvei thang pia kik nuam ing. Tua in ah hih khangnote en le hang pen i leitung nuntakna pen dena i gen dan mah banga hih leitungah nasep khiat ci mai ni, a pualamah i paikhiat, na sem in bangci dia, seiwinsa taka i sepkhiat zawh kum pen 18 pan kipan hi leh pen tu kum 40 ciang bang pen bel bangci dia, aya paya ci mai di hia, tua hunah i sepkhiat zawh kum na hi hi. Tua hi ciangin ah cihnopna ah i thahat laitak, mate, i thasan zawh laitakin ah na khempeuh, pilna lam ahi zongin ah, mate, siamna lam ahi zongin ah ayu yuhai mahmah sa ing. Tua in ah khantohna nam li, leitungah khantoh nading na bangteng kitangsam hiam cih tuni in en khia ding hi hang. A masa pen ah လုပ်ငန်းကျွမ်းကျင်မှု, knowledge skills, idea, လုပ်ငန်းကျွမ်းကျင်မှု. In ah hih takah theihna sangin ah siamna thupi zaw hi. Na theihna sangin ah na siamna in ah khantohna hong piakhia zaw hi. Thei bekin a hianga zangkhia lo. Idea, computer bang thei pong a hiang zangkhia lo. Kei bang ka zat loh sawt lua i cianga tun ka theihna teng bei gai ta e. Maw, ci dan hi na, thei pong a hianga na zatkhiat kei a leh tua pen bel na dinga kimanna nei lo. Na theih khat pen zatkhiat sawm ding. Mate, sharing bawh sawm hamtang lete tua in ah pen tun lasiamte bang hia, naute lasiam tampi tak om hi ve. Idea, tua lasiamte zangkhia zangkhia sak semsem, siam semsem. Mate, i aw pai semsem, i aw kihong semsem ci hi lel. Tua hi cianga na theihna tungtawnin zatkhiat sawm in ci. Tua khit ciangin ah ဘာသာစကားကျွမ်းကျင်မှု, tuhun ciangin ah pen bel pau pen thupi mahmah hi. Pau pen thupi mahmah hi. Yangon ciang dong nangawn ah Japan pau a sin mah, Korea pau a sin mah. Mate, ci dan hi na, Mang pau cihte pen bel khangno hun lai in ah tawk sawm hamtang un. Bang hang hiam cih leh ko pen ka kum uh kheng pianpian ta. Mate, tua hi cianga tulai khangnote na pen bel pau limlim. Kuama i pau cih neu et tuan kei un. Ni, kei tawh themkhat hong compare kik leng, UN ka sep lai in ah hih khuano kimkim khempeuh hih Tedim myone, Tonzang myone kual tengah pai kai ve. Pai in ah Tonzang kual bang hi leh pen Zo kual vive hi ve. Ai na, Zo kual vive in, Zo kual a ka va pai leh Zo pau a pau pah lel e. Ai dia, Zo pau a va pau pah lel, sinsuk pah lel, pau pah lel. Tua i va pauna in bang a hiam cih leh, tua khuamite a dinga a lungsim 100 ah 90% bang kila zo hi. I telsiam na. Amau tawh kilawmtat khatna theihna hong hi pah. Amau tawh, bangci dia, innkuan khat banga om theihna hong hi pah. Zo pau a pau suk pah lel, i siam a i siam kei zong a, mate. Tua khit cianga Tedim kual lama tavuan ciah leuleu in, tua taka bangci leuleu ciah Sihzang kual teng. Ai dia, Sihzang kual teng hin Sihzang pau a ka theih banga pau suk pah, damnu ci suk pah lel, mate, cih dan hi na. Pau pen bel, mate, a hih theih lai teng cihnopna ah tua i pau hi ci neu et tuan kei un maw. In i siam theih, siam theih khempeuh vekpi in siam sawm in, lihcin sawm ding mate, tua pen kitangsam mahmah hi. Tua khit ciangin a ni pingia cuan cim uh. Tuhun ciangin ni pingia, IT kit, IT kit i cih dan mah bangin a ni pingia limlim pen mate, siam sawm hamtang ding hi hang. Computer bang le online bek tham lo a, PowerPoint te, Word te, Excel te, PageMaker te mate cih ning a kipan vekpi in a, tuate khet a laih mate, khet a laih in a i delh zawh ding tua kitangsam hi. Tua khit ciangin a bahututa pi so mu cuai wa mu. Khuahun tawh kizui in a tuhun a media pen khauh pai mahmah in a, Facebook te khawngah bang hi leh pen bel media man maw, man lo maw, mate, man hiam, man lo hiam cih pen bel khauh pai mahmah lai ve. Ahi hangin a tua pen bel a sia le a pha i khenkhai theih ding mah, i khenkhai theih ding tua pen kitangsam mahmah ding hi. Tua hin khangno i cih pen bel nu le paten zong i telsiam kul a, hih tabawa bi an de ye bang a pen bel zinlin pen i lau mahmah ai ve. Ahi hangin a tua i lau mahmah teng lak a pen bel zinling a lauhuai zaw kan lai pen bel khangnote i zinlin lauhuai zaw kan lai hi. Mate, khangnote i lungsim zinlin lauhuai zaw kan lai hi. Tuma a ngaihsut uh pen den ciang khut tum lum leh hi ziau mate. Tua hi ciangah nu le pate na zong i khangnote a hoih lamah i control theih ding tua pen bel kitangsam mahmah ding hi. Lampi manah mate, i khak theih ding tua kitangsam mahmah ding hi ci. Hi na, tuni kong gen bel den a, a masa a kong sakapalin khan dan mah bangin a, ka thugen pen bel a gennopna tua hinte maw ci khat bel mate, na ngaihsun siam dingin ong lamen ing. Tua hi ciangin a, kha lamah hi ta leh mate, leitung zia ah hi ta leh, den a i gensa dan mah bangin a maturity mate, a khangham ding le a picing dingin, mimal kim khat ciat Topan thupha ong pia ta hen.